Na povabilo Hrvaške zveze gluhih in naglušnih, ki združuje 12.000 gluhih in naglušnih iz 24 društev, je predsednica Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije Fride Planinc in ekipa spletne televizije www.gluhi.si obiskala bližnji Zagreb. Sljedeći godin, ne znam, jer je teško. To sve naše potplaćenike, to sve reguli, sve i to i ovo i to. Ali prije bilo više, sada imamo mnoge umre. Mnogi čekamo na nove. Naš savez je osnovan 1921. Ove godine navršava 90 godina postojanja. To je najstarija organizacija invalida u Hrvatskoj i gdje u Evropi. Sada ne znamo to, nekoga mi znate. Sada imamo 24 organizacije. Koja zajedno čine oko 12.000 gluhih. Od prije 10 godina do sada mi smo imali problem oko financira, bili smo u državnom proračunu. Ostale organizacije ovise o uspjehu u natječaju. Mi smo se tokom tih 10 godina borili da bi sve naše članice koje je ukupno 20 isto ušle u proračun, da bi bila osigurana sredstva radnog pogona. To je najmanje jedno zaposleno, dva zaposleni, svi troškovi reći. Međutim, nismo uspjeli, jer se politika tamo menjala. Prošle godine bila je zadnja godina da smo imali osigurana sredstva. Ove godine ide sve po novome. Još ne znamo da li ćemo i dalje dobivati preko proračuna ili ćemo tretirani jednako kao ostale organizacije u natječaju. To je problem. Glede priznanja pravice gluhih do tolmača je Hrvaška ubrala drugo pot kot Slovenija. Pravico do tolmača so uredili v posameznih področnih zakonih. Trenutno pa poteka kampanja za uradno priznanje hrvaškega znakovnega jezika. Sada je, kako da kažem, top tema znakovni jezik. Ovdje u Hrvatskoj imaju sva prava, kao da je znakovni jezik priznat. U ministarstvu obitelji sami su rekli da je ovo priznat sporedna stvar. Važno je zapošljavati tumača i prevoditelje. To je jedna forma kao da gradim kuću od tenera do
prava. Ne, 2008. godine počeli smo veliku kampanju za priznavanje znakovnog jezika gluhe. Uglavnom koristili smo vaše iskustvo. Čak smo koristili predlog zakona o znakovnom jeziku koji kod nas nije naišao na povoljni prijem. Međutim, koristili smo i druge primjere, druge zakone. Međutim, kako smo imali, kako da kažem, veliko raspravu pojedinom i nije bilo suglasnosti. Sve je preuzelo ministarstvo obitelji koje financira ovu akciju. Pa su da mi rekli, ovo zakon ima vremena bolje da počnemo podučavati čuća preko ekcije ili o znakovnom jeziku. Onda zapošljavati tumače. U ovom momentu imamo oko 20 zaposlenih tumača koji su plaćeni na teret ministarstva obitelji. Druga država, na primjer u Makedoniji, ekstra su priznali znakovni jezik u Radi, a ne mogu nijednog tumača zaposliti, nema mnogo. To znači oni idu od krova na tebe. I u Sloveniji? Da je još jedno najlepše pozdrave svim gluhima u Sloveniji. Pravice oseb z okvaro sluha na Hrvaškem smo podrobneje predstavili v našem posebnem prispevku, v katerem gostimo Andrija Halca, dolgoletnega predsednika, in Mirjano Juriša, strokovno sodelavko Hrvaške zveze. Vabljeni k ogledu.